Kedam tang preni phai ingkor aner kya barni bithung reng thama constituency ke parlo vomuatar karbirong sopialong APHL siatum maikang ni ponahot karbirong sopi ke parlo rong asaratum kedoan APHL sia songalong kaching be dunpu birta achatayalong kapachathang thama phuthak ningkang samse chepaklangpon APHL sia songpen bithung reng thama karbirong sopialong mainang dolo bangso mayalong kapreka song mate ASDC Congress atum kachepo ogdonatum ta do Bonta karbirong supi ke parlo arong asaratum amen cipi dunde lapen dunde pin pen APHL sia songlong nang kacepo ogdun pu kapacha thang thapa bangke ke pacho bayalam lupusi karbirong sopia habar ke parlo rong asar bang pho atum pen ningje tamne rong asar tum nang dun edlo pusi media angnu lambang thandar nunyi derlo masih nilitume Karbiang arong sopiam agang muratum ke inuta dunu bangawi alang tum do nani pen kongres pen dadu apa SDC pen do lai thek dunlong lana nilitum ke dunda imenda sipi dunde Kedam tangapor anpen setame non ke dobom Karbianglong Autonomous Council CM alongsi cerap cetudun bomlo lapen non ke bangjilang arni an setame alang liphansi cerap dun bomji lasi thang bak bepen ke pacho bai ke pache thang thaba lama bangke kaning je pon pedeji lapen rar phan kapamang huwa saya bangke claim credit nangji pusi rong asaratum pen ningji pon thu lasi ahok mate nahok hita e pacho bai ke ahok welu nili ke meeting da ke dua di meta di kini apa nu ni hane apa nu adim kidu no meeting du neli adim aja kala tinela ama nili men ke halatum to ponde amuka rohang amal datu dan nili ke nili bang hada ke dunde la pen nili MC do arong sara tum tan sini tung kating tiga jata itu rong sara tu nangke CM sar itu apa bawar piahu na piahu le itu masih nak hindun tak monte kupisi itu kelong nula awal saya long lah itu lagi bang apa yang jual long ke itu kau dulu nanti Bangso Perangkia Mayalong bithung reng thama constituency Karbirong Sopi angkang arong asar Babu Ronghang Rup Singro Longsing Be Babu Phangcho Jameson Tokbia tumpen ningkang samse Chepaklangpon News report Karbianglong Live